videomuzun konusu anksiyete, diğer adıyla kaygı bozukluğu. Genelde kişinin ellerde terleme şeklinde ya da kalp atış hızında artış şeklinde veya boğulacakmış hissi oluşturan, nefes alma güçlüğü şeklinde kendini açığa çıkaran veya kişide panik hali oluşturan ve tıp dilinde korku ve stresten kaynaklanan zihinsel ve duygusal bir durum olarak değerlendirilen bir sorun. Evet, anksiyete hali yoğunlaştıkça, kaygı bozukluğu hali artar hale geldikçe zaman içerisinde kişilerde anlaşılmaz, mantıksız korkular oluşmaya başlar. Veya sosyal fobiler oluşmaya başlar. Veya uykuya dalamama hali, tükenmişlik hali, yorgunluk hali oluşmaya başlar. Veya her an tedirginlik, endişe ve kaygı hali içerisinde bulur kişi kendisini. Ve bu durumları yaşadıkça zaman içerisinde aslında kaynağı değildir ama tetikleyicisi olduğu obsesif kompulsif bozukluğa sebep olabiliyor veya panik atağında tetikleyicisi olabiliyor. Genelde anksiyete ile panik atak eşleştiriliyor gibi olsa da tamamen bilinçaltı düzeyde farklı kaynaklara sahip, farklı travmalara sahip sorunlardır. Obsesif kompulsif bozukluğun da kaynağı yine anksiyete ile aynı değil. Ancak bu durum anksiyete hem obsesif kompulsif bozukluğu hem de panik atağı tetikleyebiliyor. Peki bu durumdan nasıl kurtulacak kişi? Kuantum düşünce tekniği penceresinden baktığımızda bunun bilinçaltı düzeyde başlamasına sebep olan bir travma, bir duygu durumu söz konusu. Evet, genelde kişilerin ebeveynlerini kaybettiğinde, ki bu çocuk yaşta olabiliyor ağırlıklı olarak, veya çok sevdiği bir yakınını kaybedebiliyor, veya işini kaybedebiliyor, veya yaptığı işte çok büyük kayıplara uğrayıp zarara uğrayabiliyor. Özetle yaşamının akışını bozacak, düzenini bozacak, dengesini bozacak ve her şeyin elinden alınabileceği korkusunun oluşmasıyla birlikte kaygı bozukluğu oluşmaya başlamakta. Ve bu her şeyin elinde alınabileceği korkusuyla beraber çevreye duyulan bir güvensizlikle beraber içe kapanma, kendini fiziki ortamlardan da geri çekerek evine kapanma şeklinde oluşan duygu durumları ve sosyal fobi durumları yaşamaya başlamakta kişi. Bu durumdan kurtulmak için yine bilinçaltı ve bilinç düzeyinde genelde terapilerle bu sorunun üstesinden gelebiliyoruz. Bilinçaltına ekilmiş böyle bir duygu durumu travmayla birlikte yaşamının ilerleyen aşamalarında buna benzer yaşam düzenini kaybedeceği, yaşamın akışının kendi aleyhine olabileceği durumlarda anksiyeteyi tetikleyici durumlardır. Travma değildir ancak habire anksiyeteyi tetikleyecek bir durum haline gelir. O sebeple çevresinde oluşabilecek en ufak kontrolü dışındaki, kendi denetimi dışındaki yaşamını olumsuz etkileyebileceğini düşündüğü her şey anksiyeteyi, kaygı bozukluğunu tetikleyici bir unsur olarak sürekli karşısına çıkacaktır. Bu durumu genelde tıbbi olarak antidepresan türü ilaçlarla baskılama altına alarak çözümsüzlük şeklinde ilerlese de bunun çözümü mümkün ve kolay. Bilişsel davranışçı terapiler alarak veya farkındalığa dayalı terapiler alarak bu sorunun üstesinden gelmeniz mümkün. Benim burada size vereceğim olumlamalarla birlikte Kuantum Analiz YouTube kanalımızdaki bilinçaltı arınma meditasyonunu da uygulamaya başladığınızda yaşamınızda kolaylıkla anksiyeteden kurtulduğunuzu fark edeceksiniz. Evet, lütfen bilinçaltı arınma meditasyonu ve vereceğim olumlamaları uygulayarak yaşamınızda bu durumdan kurtulun. Ancak şunu da belirtmek isterim ki çevrenizde sizinle aynı şekilde anksiyete sorunu veya kaygı bozukluğu dediğimiz sorunu yaşayan kişiler varsa lütfen onlarla dertleşip paylaşmayın yaşadıklarınızı. Veya internet ortamında anksiyete durumunu yaşayanların hikayelerini okuyup onlarla eşleştirmeyin kendinizi. Öncelikle böyle bir sağlık sorunundan kolaylıkla kurtulunabileceğini zihninizde oluşturun, kabullenin. Sizin bu soruna sahip olduğunuzu bilip sizinle hastaymışsınız gibi konuşan insanlardan da uzak durun. Bunlar zaten arınmanın başlangıcıdır. Evet, yine tekrarlıyorum. Bilinçaltı arınma meditasyonunu mutlaka ama mutlaka uygulamalısınız. Göreceksiniz, rahatlıkla uykuya dalacaksınız ve gün içerisindeki kaygı bozukluğu durumlarından
uzak kalacaksınız. Ayrıca anksiyete, kaygı bozukluğundan kurtulmak için şimdi size 7 tane olumlama vereceğim. Bunları da yaşamınıza dahil edip tekrarladıkça yaşamınızın eski hale geldiğini, keyifli, neşeli, huzurlu, mutlu ve güvenli bir yaşam sürdürdüğünüzü fark edeceksiniz. Olumlamalar. 1. Ben yaşamımda her ne durumda olursam olayım, güvende olduğumu ve korunuyor olduğumu biliyorum. 2. Hayatın akışına, yaşamın akışına güveniyorum ve kendimi akışa bırakıyorum. 3. Anda kalmayı ve anı, şimdiyi yaşamayı seçiyorum. 4. Yaşam akışının benim için sunacağı ve güvende olacağım her şeye kendimi açıyorum ve kabul ediyorum. 5. Ben hayatı neşe, huzur, mutluluk, kolaylık ve mucizelerle yaşamayı seçiyorum. 6. Yaşamımdaki her şeye ve herkese güveniyorum. 7. Ben güvendeyim. Evet, lütfen bu olumlamaları yaşamınıza dahil edin. Meditasyonu yapın. Göreceksiniz ki içinden çıkılmaz gibi görünen bu durumdan rahatlık ve kolaylıkla çıkmış olacaksınız. Sevgi ve aşkla.